Hi, pilakko rimchaksoa angni YouTube channel-o, nangko anga Raj Marak and you're watching Raj Marak here. So guys, da·al an·chingni game-o gital event re·baaha. Angade iako open ka·na skangmo, game-ko open ka·na skang angade video-kode upload ka·manjok, ja·mano anga check ka·aniora ia gital event re·baro. And ia gital event-o ga·sugipa bundle-ko an·chingna on·enga. Ia bundle-ode effects-rang ga·su ga·su donga. Aro anga iako spin ka·atna am·enga. So da·o an·ching changsa ia 180-ni spin-ko ka·e nigen. Damde rakane spin-rangnide, bosturangde nama nama donga. Aro ia bundle-ara tip top ro, maina garina an·tang aganaro bilsi sanade chinga iko return on·jawa ine aganengaro. Unigimin an·ching da·o spin ka·atna man·ode namjokchim. Oh, bhai sahab! Bilongjokde! Are bhai sahab! Oh, super gamer bundle. Ayo bundle-ba silmancha wai. Jacket ming, ba·ra ming, color ming. Aya tip top. So, garina iako aganenga dakple ga·suana mai dakana unbaksana, jekon agana ong·ode ia bundle-ni ge·sa speciality donga, je daka ong·ode nang·ni medikit mo, medikit na·a cha·mitingo ba jakkalmitingo na·a dingtangmancha animation ong·atgen, katangmitingo dingtangmancha animation ong·atgen, suppose te ja·aoni wal chagenro, ja·mano mandeko gomitingo nang·ni bundle-o gipin animation ong·atgen, dakgipa bundle saro. Unigimin angade uan an·chingni jekon angade 400 top up ka·ode 1000 man·gipa event ong·enga jokon an·chingo da·o. Inan angade ka·ata alamala top up ka·emna ino spend ka·e nijokro. And rasong gnange anga man·jok, ayo nambebejok angni tangkarang nangjode loss ong·angenchim. Indiba namangaha man·ani kride. Anga da·o ia gloo wall-naba spin ka·nade skengade skengachim. Da·o ka·ama ka·jawa anga inara. Unbaksana ia maimang parafel ong·ja. Maimachim ikora woodpecker. Woodpecker-ni skin-ba namade namachim. Indiba ia woodpecker-ni skin-ko an·ching ra·emina loss ong·ama ong·jawase. Maina single damage ming double magazine namaia. Indiba ninajok. Man·ode rakkigen an·ching. Spin ka·ate nigen. Indiba da·ode an·chingde 180-ni spin-de ong·jawajok. Damde rakane 180-ni ja·manode 360 sajok. An·ching da 360. Maina gloo wall-ba silaro. Ia event-o re·bagipa gloo wall-ba sila nibo, ia tip top sa gloo wall-ba. Ai man·bora, aya. Anga da·isio bundle-ko man·anigimin dakple ka·dongsojokchim. Hai, man·bo, ka·sapai. Please, man·bo, man·bo, man·bo. Aya, iko an·ching deposit ka·na nanggen. Token donga, token-chiba exchange ka·na man·a, na·simang ka·na skangode ka·na man·gen. Jemangan spin ka·na skengachim na·simang ia video-ko nimna alamala idea mane ong·e ra·chengboro. Je dakode na·simang mai dake spin ka·na nanga, maiba dake na, maina da saksa mandede send to vault-ni palo bia bundle man·gipakon nang·ni token-na exchange ka·manaro unigimin mo. An·ching ia gloo wall-ko man·ode ong·jokchimba, ia. Are bhai sahab! Are bhai sahab, gloo wall-an, aya, angade iakosa woodpecker-kosa man·naba donga ine chanchiachim, aya, gloo wall-kon man·srangjok, aya, aro maiko nangkua mo. Aya, aro maiko nangkua. Acha, anga da·o gisik ra·a, da·al pringni, jekon agana ong·ode, video anga redeem code on·atgen ine aganachim, indiba anga gual man·amo, anga uko export ka·mana, unoba anga gisik ra·ja. Export ka·manimina upload ka·manjok, gimik dakmanjok, ja·mano manderangni comment-o niosa unosa anga gisik ra·ro, is, angade ikode redeem code on·na gualata. Da·ode ua pringni redeem code-kode anga da·o na·simangna iano on·atgenok ia video, na·simang da·o nikna man·engen ia. Mo? Ia redeem code-ko. So, iako na·simang iano jakkalbo je manden man·chenga, binan lucky, redeem code-de agre dal·ade ong·ja, 100-ni redeem code. An·ching da·o je manderang man·ja, na·simang ia video-ko niangaiboha. Ayo, tip top de, gloo wall-de. Bundle-ba nama, namade. An·ching da bundle-chi ang·gen, bundle-chi. Oh, tip top. Aya, tip top. Aro maiko nangkua ia bundle-oni ia. An·ching da iko equip ka·atna, equip ka·emna jakkalna. Oi, sala, yes, ada nang. So, da·alnade ian, mo, an·ching ia bundle ganimina custom kal·gen, don't worry, mo, ukoba upload ka·atgen. Da·alnade ian, I will see you in the next video. So, until then, bye-bye.